Va Nerea, ¿eh? Ponte uno atrás, está pasado, venga, perfecto. Uno atrás. Entra igual, ¿eh? Todo igual. Uno atrás y todo igual. Venga, Nerea, va, va. atrás.